Sedut mas bro. Wow. Oh. Dapat mas bro. Babon mas bro. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mas bro. Masih bersama mancing madangannya mas bro. Ini kita perjalanan menuju spot ya mas bro. Itu bersama teman-teman mas bro. Temani 3 teman mas bro. Dan terima kasih yang sudah menyaksikan channel mancing mas semuanya. Semoga dilimpahkan rezekinya dan dimudahkan segala urusannya mas bro. Ini kita perjalanan menuju spot 3 jam perjalanan mas bro, di daerah Wonogiri ini mas bro. Saksikan keseruannya mas bro. Cekidot. Yo. Baik, dan ini dengan doyan. Mbok spikul. Kasem mlebu wis. Ya, masa enak enggak? Terus boleh itu pokoknya nol ya botok buka ini. Keren. Yo tenan dring ya. Wis dinggo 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 sogok ante no sogok ante itu. Umpan besar ikan gede. Nak kanang. Ki ngopong ki ngai. Jujur. Ada ya dadak ngodot barang lho. Saya kerean. Oke mas bro, kita sudah sampai lokasi ini mas bro. Kita mau uncal dulu mas bro. Kita kasih umpan. Semoga dapat sambaran babon mas bro. Bismillah, plung. Saiwak-iwake. Melu, plung. Yo pak, iwak uceng iwak lele, ndang dipangan le. Ya kok bablas. Hari juga nggon misan pak. Bismillah, plung. Pancingmu nggon wit sing ngerti ora, Pak?
Ya wassalam. Cedut mas bro. Dapat wader mas bro. Kita masukkan ke plastik. Ikan pertama ini mas bro. Kasih umpan lagi. Semoga dapat babon. Yo jendis. Bismillah jendit. Cetut. Wader mas bro. Water mas bro. Triple strike nih mas bro. Bro. Abro tek. Bismillah plung. Yo pelung lap. Cetut. Babon mas bro. Mantap. Wader lagi mas bro. Kita kasih umpan dulu mas bro. Semoga dapat babon ini mas bro. Bismillah plung. Sedut mas bro. Dapat mas bro. Babon mas bro. Wader gede mas bro. Mantap. Jas mas bro. Dapat babon wader mas bro. Kasih umpan lagi mas bro. Bismillah plung. Ini sambil nyobok mas bro. Jurane cendak mas bro itu mas bro. Ora apa-apa direwak nyobok-nyobok. Penting untuk babon mas bro. Sedut mas bro. Wader lagi mas bro. Wader mas bro, mantap. Kasih umpan lagi mas bro. Bismillah plung. Bismillah. Cedut mas bro. Babon mas bro. Wader lagi mas bro. Dalam ini mas bro airnya, sungainya.
Launcar lagi mas bro. Cedut mas bro, aduh. Bismillah. Cetut. Mantap mas bro. Water. Uceng mas bro. Itu dapat mas bro. Wah, gede nih mas. Pol. Kita kasih umpan lagi mas bro. Itu ada badannya mas bro. Lepas. Bismillah. Cetut. Iber mas bro. Water mas bro. Mantap ini mas bro. Ya coba lagi mas bro. Bismillah plung.